Hello, hello, my ogbongelistic ogbongbo people. I greet una according to una time, how una dey, my people, how una dey and una family. I hope una dey fine, my people. We need to be careful for who we dey call our brother, who we dey send message, make dem do something for us for home o. We need to be careful, and we still need to pray for all our Christian people for Nigeria, brothers and sisters. When e be say dem dey Nigeria, because of the way RIP come take dey rampant for Nigeria, my people, no be small thing. Esme wan finish our people for us, but by the grace of God, everything go good. Meanwhile, if today na be your first time you dey come across my video, abeg subscribe to my channel, Eagles Light TV. Share my video, God go bless you. For my old subscribers, God go still bless you now. Abeg, una still follow me for my page, Merit Gist. Na be the name of the page. I dey put video there small small. God go still bless you as una dey support my channel. So, ogbonge matter, we dey carry am come, make come talk the way e still be. Na two matter that we get to talk today. So, one na this a pastor wey e be say dem just give RIP for Adamawa. I no even know why all those things dey happen for northern part. Adamawa, na dem for give this man, him two children, boys, dem give the RIP in front of the man. Na pastor the man be. Then him other two daughter, dem abduct am, dem kidnap, dem carry dem comot. So the matter too hot, my people. When I see am for internet, na I say I need to carry am come here. Make I come talk, abeg. Make we pray for our people wey be say we live for Nigeria. Because this Christian of a thing giving RIP to the Christians, the herdsmen, the Boko Haram, we no come really know whether na the Boko Haram wey be say dem really dey inside the Nigeria or the herdsmen wey come dey, dem come dey do all those things. Because I remember when e be say one pastor, e come preach, come talk say, e see say, all, as in the Boko Haram and the herdsmen wey we dey talk now say dem dey give people RIP for inside Nigeria, dem go dey carry dem come for another country, another country, dem pay dem make dem come dey do all those things. So me, I no too believe am before. But as this thing come dey go on, dey go on, wey no gree finish, the herdsmen, the Boko Haram, unknown gunmen, all of them dey enter church, go dey give people, innocent people, dem go dey give them RIP. Na that one come make me believe wetin this pastor talk, the vision wey be say e see that time. Na wetin come make me really believe am. Na im be that one. Because if na Nigeria now those herdsmen and Boko Haram still dey, and unknown gunmen, at least dem still get pity one kind say, ah, all these citizens wey be say dem give RIP, so dem be brother, dem be sister, all of them na still citizen. So dem still be like say dem still dey consider, and that RIP no come too much like that. So na wetin me believe say na another country dem for go bring all these people wey be say dem give them, dem pay them huge money, make dem come take do this assignment. And the assignment now wey dem pay them for, e no gree come finish for ground. Our people dem dey perish every day. So na come cry come my soul say, abeg, make all of us put hands together, make we pray. Anywhere we dey, we pray for God. God go first, God go still answer us. E no mean say if we no gather as a crowd, God no fit answer any of us. We need to pray. This man now, according to them, say na pastor, he and the family in the evening, dem dey inside house. Before you know, unknown gunmen just enter there. As dem enter there finish now, dem kidnap the two daughter. Before dem even kidnap the two daughter in front of the pastor, then dem just give the two boys RIP. Dem come carry the two daughters comot. Since then now, the two daughters now, they are nowhere to be found. Dem no see them. So, make we pray for their safety. Those two daughters wey be say dem carry, make dem return dem come. Make dem return dem come without dem no give them RIP. Make dem return dem come peacefully. And those two children now wey be say dem bear RIP, may their soul rest in peace. Na make me talk am now say nothing is too small for prayer. As we pray, God, may God answer am. May God answer our prayers for that Nigeria, because election don even dey come now. Different kind of things. Why be say na the Christians now dem just focus on? I know say it's not even good to focus on Christian or Muslim, but why come be say na Christians na be their target? Christian na be their target. So make peace reign. Make God select better leader wey e be say go rule us in truth for that country and the fear of God for that country. Make the country better and become a better Nigeria. Na wetin all of us dey pray for. Na im be that one. So moving on to the second video wey I say I wan make. Na about this brother wey be say very young brother and handsome guy wey be say e dey for Canada for years, e no come get documents. As e no get documents, E dey send money go dey give him brother, according to them, whether na junior brother or senior brother, I no really know, because I see the video and I read the write-up. So he no come get document, but e dey do something better things for house. So God come bless am na, according to them, say na late last year, then they give am documents. Na him come plan this year, say okay, make him go home, make him go visit the family. From there, go see wetin him brother dey do for am. As he come reach there, na my people, no be small thing o. It was really so sad, this story, that I even get the video, but I cannot put it here because YouTube now no go even accept am. You go cry tire, my people, the way they do human being, the way human being dey do human being. You know, so this guy dey wey be say e dey free like 4, 5 days. Nobody know the plan wey brother dey plan for am, because we have for watch the video. They say make we leave comment for the comment section whether na the brother do am that thing, abi na just all those people wey dey give people RIP na do am those things. Me, I believe say na that brother na do am those things, because the guy dey town so many days, he dey with his father, mother, with his family, with his sister and brothers, nothing do am. Na that day wey be say he come talk say make that his brother come go show am the house wey be say e dey help am build. Why come be say na that day na dem come give am RIP with gbogbogbos? Why come be say na that very day? So for my own, I leave am for the comment section say this his brother get hand, na him plan that plan. Because why? They say the money wey be say the brother dey send wey dey Canada, so make the brother take do something for am. He no use am do something for am. So it's like, since he no come use am do something for am, he go say make your kukuma just plan am so that make dem just give am RIP, make that brother for no come ask am all those money wey be say him dey send dey come, or make no come dey quarrel with am say, ah, the money wey I send dey come since then, na wetin you fit build na be this. Na wetin me believe. And we have for even watch the video, my people. If you see the way they use the gbogbogbos, they scatter the whole motor, even the head of the man. I really cry, my people. I really cry. Person no dey do person like that. Human being just come still give am RIP for your own money again because say he trust you, say, help me dey build this house. You no build, maybe you don even build your own two flats or a flat, reach up, nobody know. You don use the money do one kind thing for yourself. Even though you use your money do one kind thing for yourself. Okay, as you come say come show me that house, you no suppose to even plan all those people wey be say dem give am RIP. Pátápátá, as you see the house, you come see say the house no come reach the way he think am say e go reach. If you comot, if you take the project from you, give another person, or even though you don still give another person, na human being na him be. If you just still leave am like that, anytime he come, you go dey build the house. Then you come give am the RIP, and this man now is not, he no dey alive again. Okay, where you come build that house reach now now? Na you the one come give the house, as you come give am RIP so, abi na you wan come inherit the property, as you come give am RIP so. Na see the way, in short, we don't need to even trust anybody. Being your blood brother, your blood sister, you don't need to trust anybody. Because when I talk and say this guy, he still get hand for inside. Even the driver seat, person wey be say the driver seat, he don even comot for the driver seat because no be this guy that drive am before they come dey give this guy RIP. If you be say na that your brother even drive am enter that site, nobody know. Then maybe don make arrangement with the gunmen. He go tell them say once he don comot for the seat, they fit give this his brother RIP so that he may himself no still give RIP. Because if you no see the video, na only the guy just dey the seat, the driver seat person no come dey. As the guy just take use belt take belt himself for the motor when person go sit down go belt himself, he no even use word comot there, and so he just sit down, sit down. All the head don scatter, my people. And so people wey come the video and come dey cry. But I just bring this message to tell everybody say if you no trust anybody for your family, you no trust them, say they go eat your money. If you send money, make they take do better thing. It's better say the money they suffer gather am for here. Even though you get document, you no get document, suffer gather am. Any year wey be say you come go Nigeria, you suffer build your house o. Where you build am reach, you go still dey there. You still comot come here. Anytime if you still get money, you still travel go build am. Na so e just be. Trust nobody, my people. Trust nobody. Na be the video wey be say I say make I carry come this evening. Una share this video as una do that one, God go bless una. We will not trust anybody because this life is very danger. It's very dangerous, my people. It's very dangerous. Just imagine brother to brother. You no come even value human being again, your own blood brother, because say you don use the money do better thing. You use the money do better thing, must still give him RIP. Akpatakpata, if na quarrel, the guy fit arrest you. At the end of the day, they'll still leave you after na blood na be. Then life goes on. The guy carry his life go, you carry your life go. Now go like that. Then you come give am this RIP. The guy is not living anymore. It's just so sad, eh? And it's a pity. I beg, we love ourselves. We still love our neighbors as we love ourselves, no matter what. Because person wey be say go love himself, I don't believe say go kill, he go give his neighbor RIP. Now those people wey be say dem dey love themselves, then they give their neighbor RIP. Not to talk of say your own blood brother, you come give am RIP. Very young and handsome guy, wey dey just waste destiny. Anyway, I go see you another time when I upload the video. Bye guys, bye for now.